Salisah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'd. Faya ayuhan nasul hadirun wal hadirat, usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wa qala ta'ala aidan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah, wallahu a'lam bimuradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaddudin, paman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aidan, an-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni al-hadis. Anu kusim kuring lipi hormat sesepuh Pondok Pesantren Nahjus Salam Al-Musri anu dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Anu kusim kuring lipi hormat pimpinan Pondok Pesantren Nahjus Salam Al-Musri, senarang sadayana dewan kiai, para pengurus OSNA sareng jajaranna sadayana anu sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Dahilap anu kusim kuring lipi hormat para asatid wa asatidah anu tiasa di sebatan namina hiji-hiji, pamudah-mudahan tengirangan rasa hormat sim kuring kamar tenanana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oga teh hilap kepada wargi sadayana anu sami hadir di ieu patempatan anu kusim kuring lipi hormat anu sami dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Langkung dipayun hayu urang sami-sami sanggakeun puji kali syukur ka hadirat Allah anu Maha Ghafur. Shalawat miwah salam mugia tetep dicurah limpahkeun ka junjunan urang sadayana ani Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para kulawargina, miwah ka para sahabatna, ka para tabiin tabiatna tugdugikeun ka urang sadayana salaku umatna anu pamudah-mudahan urang sadayana kajumlahkeun umat matena anu baris ka syafaatul udma jaga di yaumul jaza wal hisab. Para wargi kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah urang sadayana tiasa pakempel dina ieu patempatan nyaeta saja memperingati di Isra sareng di Mirajkeuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamudah-mudahan urang sadayana ku kempelna dina ieu patempatan sing ngajantan sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Para wargi kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, pribados ngadeg di payunan para wargi sadayana nyaeta janten pengatur waktu penata acara anu aya sababaraha rupi acara anu bade didugikeun. Acara anu kahiji pembukaan atuh urang sesarengan ieu acara buka kuawasan surah Al-Fatihah.
Bibarakati umil Quran al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah ya acara paratos dibuka urang lajeng wae kana acara anu salajengna nyaeta aosan ayat suci Al-Qur'an sareng sholawat anu bade disanggakeun ka Ustaz Fikri Hilmi. Waktu sinareng tempat disanggakeun ka anjeunna. Deng dek wae. Majehna. Mana logor dong. Logor. Ganyal perang ganyal gitu kok iya kok aing perang tukang mah perang harus gitu kan perang harus nah kayaknya anjing nah mantap nah kayaknya oh bayi nggak sih nggak sih harapan ban salah anjing kayaknya deketin gaming kayak nama jawaan lab kayak deketin saya aja nih apa terus bayar dia tuh meh pas tuh udah habis pas daripada katempo itu son ini kan dia mau di pondok telah mendukung. Salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlah
minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlah الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على
أرسلنا بسم الله وبالهادي رسول الله كل مجاهد Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ngaturkeun nuhun ka Mang Helmi anu parantos maos aya suci Al-Qur'an sinareng selawat. Pamudah-mudahan aya guna sinareng manfaatna khususna kangge anu ngaosna umumna kangge urang sadayana anu sami ngadangukeunana. Para wargi kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Satacan ninja kana acara pokok nyaeta mau'idatun hasanah. Satacana ka para wargi sadayana supados ngangge masker anu parantos disayogikeun ku panitia nya. Sareng satacan dikawitan supados ngisian kursi anu parantos disayogikeun anu kosong anu pengker kapayun supados katinggal rempeg. Mangga ka para wargi sadayana kursi anu lalowong enggal diisi supados kapayun sadayana. Maskerna angge heula upami eta tiasa nyungkeun ka panitia. Ka panitia tiasa ngabagikeun maskerna. Para wargi kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sepados teu nyangkul penting kana waktu surang ninjak wae kana acara pokok nyaeta mau'idatun hasanah anu bade disanggakeun ka pangarsa Kiai Haji Dr. Andes Yayan Bunyamin. Waktu senareng tempat disanggakeun ka mantena. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Syekhuna al-mukarram sesepuh pondok pesantren kusin kuring dihormat kari kula wargi, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Dewan kiai, dewan santri kusin kuring dihormat, mudah-mudahan ku Allah dimuliakeun. Santriyin wal santriya hadirin wa hadirat rahimakumullah. Di Alexandria itu kota terbesar kedua setelah Kairo.
di Mesir. Alexandria teh pamiti dangdeur mah belok kiri. Di Alexandria itu ada perpustakaan terbesar di Mesir yang menyimpan banyak sekali manuskrip kuno. Salah satunya adalah manuskrip dari abad pertama Hijriah yang menulis lengkap tentang ceramah Rasulullah terpanjang. Jantan santriin wal santriat di Alexandria aya seratan ceramah Rasulullah terpanjang. Kusim kuring di aos di kawitan salam dugi ka akhir ngangge stopwatch ternyata 8 menit 18 detik. Jadi ceramah Rasulullah terpanjang itu cuma 9 menit. Numawi upami abdi ayeuna ceramah langkung ti 8 menit eta teh bid'ah. Da Rasulullah mah ceramahna paling dami teh 8 menit. Hadirin rahimakumullah, dina wengi ieu sakumaha nu kauninga disegedengan urang ta'zim nyambut sasih anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, buktosna sasih Rajab anu aya peristiwa anu luar biasa Isra Mi'raj. Kadua disarankeun sinaran walimatul arus bersana AA, mudah-mudahan jadah doa pisadayana rumah tanggi anjeunana sing dibarokahan ku Allah, rumah tanggi anu sakinah mawaddah warahmah. Hadirin rahimakumullah, tentang Isra Mi'raj saya tidak akan membahas yang biasa, karena seingat saya dari mulai saya TK sampai hari ini Isra Mi'raj mah kitu we, minal masjidil haram ilal masjidil teras ka Sidratul, salah sawios hikmah nate diwajibkeun salat 5. Jadi saya tidak akan bahas itu. Saya akan membahas sebelum dan sesudah Isra Mi'rajnya. Hadirin wal hadirat harus tahu bahwa 1500 tahun yang lalu, 15 abad kapengker, dunia ini sedang berada pada satu fase nu disebat the Dark Ages, abad kegelapan, jahiliyah. Seluruh dunia berada pada fase ini. Sok sanaos di palih kulon alam dunia ieu tos aya negara adidaya, negara superpower Romawi namina. Tos ngagaduhan agama resmi negara Katolik. Kitab sucinya Al-Ahdul Jadid, perjanjian baru. Tos maju ekonomi, politik, militer, budaya. Salah satu budaya Romawi kuno yang diadopsi oleh Islam sampai sekarang itu adalah kubah. Kalau santriin dan santriat melihat kubah di masjid, nah kubah itu adalah peninggalan tradisi Romawi kuno. Karena zaman Rasulullah maneng masjidnya dicepak jika potongan rambut babinsa. Baru setelah Islam menaklukkan Romawi, di Romawi itu arsitekturnya sudah maju. Untuk memperindah sebuah bangunan, biasana atapna teh sok dipalangkungkeun, namina ghubbah. Islam datang ternyata tidak menghancurkan kubahnya, tapi mengambil kubahnya disimpan di masjid. Lalu yang kedua, di belahan timur dunia ini pada saat itu telah berdiri negara adidaya rival Romawi, Persia namina. Tos ngagaduhan agama resmi negara, Zoroaster, Majusi. Kitab sucinya Avesta Sandinista. Tos maju ekonomina, politikna, militerna, budayana. Salah satu budaya Persia kuno yang diadopsi oleh Islam sampai sekarang adalah
menara. Upami santriin ningali di masjid aya menara. Nah, menara itu adalah arsitektur dan kebudayaan Persia kuno yang Majusi. Orang Majusi itu penyembah api. Tempat menyimpan api suci yang mereka sembah adalah bangunan kecil nan tinggi. Namina manarotun, tempat api. Islam datang ternyata tidak menghancurkan menaranya. Menaranya diambil, yang awalnya dipakai untuk menyimpan api suci yang disembah, ku Islama digentos kangge nyimpen speaker. Jadi masjid itu kubahna ti Romawi, menarana ti Persia. Ini satu bukti bahwa Islam itu tidak anti tradisi. Selama tradisi itu, selama kebiasaan masyarakat itu tidak diharamkan, tidak bertentangan dengan agama, wajib dilestarikan, wajib dimulai. Ini disampaikan oleh Allah di dalam surat Al-A'raf ayat 199. Surat naon nih? Ayat dari surat Al-A'raf, surat kasabaraha. So, upami nu leres acung tangan dipasihan hadiah ku panganten. Nih ada metode agar anak-anak kita mudah menghafalkan Al-Quran, Pak. Salah satunya menghafalkan nama surat aja dulu. Ketika jarum Fatahah Al-Fatihah dibakar Al-Baqarah oleh Imron dan Nisa putra Maidah. Ali Imron dan Nisa Al-Maidah 5. Tiba-tiba datang si Anam Al-An'am surat ke-6. Yang sarafnya Arafah Al-A'raf, yang sarafnya Anfal, minta tobat pada Pak Yunus. Surat tobat surat Yunus. Jadi Al-A'raf teh surat ke-7. Oke. Di dalam surat ke-7 ayat 199 Allah Subhanahu wa taala bersabda, "Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'arid anil jahilin." Khudil afwa, jadilah kau pemaaf, wa'mur bil urfi, dan perintahkan manusia untuk melakukan urf. Mayoritas ulama ahli tafsir yang disampaikan oleh Syekh Wahbah Zuhaili dalam tafsir Al-Munir mengatakan urf dalam ayat ini adalah tradisi sebuah negeri, kebiasaan sebuah daerah, adat sebuah bangsa yang tidak bertentangan dengan agama. Dari ayat ini kita bisa mengambil kesimpulan, selama tradisi masyarakat itu tidak bertentangan dengan agama, kedah dimumule. Kan aya nama aya wargi-wargi urang anu galak ningali tradisi masyarakat. Seolah-olah upami aya tradisi, aya kebiasaan sebuah daerah yang tidak ditemukan pada zaman Nabi, dianggap sesuatu yang mengancam agama, dianggap musyrik, dituduh man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai sebuah kaum, maka bagian dari kaum itu. Jadi upami aya umat Islam mengikuti kebiasaan non muslim, berarti non muslim. Padahal hadis man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum itu hadisnya bermasalah. Berfatwa untuk halal dan haram itu tidak boleh dengan hadis yang bermasalah, harus dengan hadis sahih, baru bisa dipakai rujukan. Upami hadisnya bermasalah, hadis dhaif, karena mudtorib itu tidak jelas, simpang siur, maka gak boleh melarang sesuatu dengan dalil man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Gak sah, karena hadisnya bermasalah. Karena apa? Kalau menyerupai sebuah kaum, bagian dari kaum itu dimaknai secara bebas. Dalam Sahih Bukhari disampaikan, kapungkur Pak, waktu Rasulullah di Makkah, upami nyisir rambut nate sok kapengker. Kami zaman urang maka pungkur ka andi jika Chow Yun Fat. Nah, kapengker. Karena orang-orang musyrikin Quraisy
pami nyisir rambutna sok kapayun. Rasul alim sami kapangkerkeun. Lalu Nabi hijrah ke Madinah. Di Madinah Nabi melihat rabi-rabi Yahudi, tokoh-tokoh Yahudi kalau menyisir rambutnya bukan ke depan, bukan ke belakang, tapi ke kiri dan ke kanan, dibelah dua. Dari saat itu kata Aisyah sampai wafatnya Nabi itu kalau menyisir rambutnya dibelah dua seperti ini. Riwayat Imam Bukhari. Sok wantun nyebatkeun man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa yang menyerupai sebuah kaum bagian dari kaum itu. Nabi mengikuti orang Yahudi menyisir rambutnya ke kiri dan ke kanan. Bahkan di akhir hadis itu disampaikan karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu muwafaqata ahlil kitab fima lam yu'mar fi. Nabi itu senang mencontoh para ahlul kitab dalam sesuatu yang tidak dilarang oleh Allah. Kan pas Allah, Pak. Lamun man tasyabaha biqaumin fahuwa minhum dimaknai secara bebas, wantun nyebatkan Rasulullah Yahudi, pedah ngikuti tradisi dan kebiasaan orang Yahudi. Nauzubillahi min dzalik. Oke. Tapi Ibu Bapak, meskipun di Persia dan Romawi telah maju peradabannya, tapi mereka tetap tidak bisa keluar dari kubangan jahiliyah. Saya tidak akan bahaslah jahiliyah di Romawi dan Persia, terlalu malam. Yang ingin saya ajak Ibu Bapak itu untuk melihat di antara Persia dan Romawi, di tengah-tengahnya ada Jazirah Arabia, ada masyarakat Arab, dan masyarakat Arab pada saat itu sudah sangat sempurna jahiliyahna. Upami di Persia di Romawi tos ngagaduhan agama resmi, di masyarakat Arab wangkid harita Pak, beda RT beda pangeran. RT 01 pangeran teh cebong, RT 02 kampret, jika kamari we kan musim pemilu. Makanya sok dalam sejarah kita baca musim haji zaman jahiliyah adalah kesempatan bagi masyarakat Arab untuk berlomba memamerkan berhala yang dianggap Tuhan oleh setiap suku di masyarakat Arab. Namawi ketika Rasulullah menaklukkan kota Mekah, Rasul menghancurkan 360 berhala di dalam Ka'bah. Itu 360 berhala yang dianggap Tuhan oleh setiap suku di masyarakat Arab. Agama resmi belum ada, kitab suci belum mengenal. Kemudian perzinahan di mana-mana. Dalam Sahih Bukhari disampaikan kata Aisyah kapungkur neng nuju zaman jahiliyah di sakurilingin Masjidil Haram tepa banyak terdapat kamar-kamar kecil, warung remang-remang yang ada tanda di atas pintunya semacam harga perempuan yang ada di dalamnya. Kami suruh bahasa orang tema dibanderol. Kamar belah dia hargana teh 80 juta dalam kurung artis muda. Kamar pojok itu 7.500. Nah, dalam kurung ini sesa corona ya 7.500. Kemudian perzinahan difasilitasi, perjudian merajalela, korupsi sudah jadi budaya. Jangan dikira korupsi itu penyakit manusia modern, Pak. Di dalam Sahih Muslim ada satu bab judulnya Hudayal Umal. Nah, Hudayal Umal itu artinya gratifikasi. Makanya kalau zaman sekarang masih ada yang korupsi, buah-buah eta teh katurunan jahiliyah. Kabayang teh ku ibu bapak, di tengah kondisi masyarakat seperti ini, di mana belum mengenal kitab suci, tidak ada agama pemersatu, perjudian merajalela, perzinahan difasilitasi, korupsi sudah jadi budaya. Dari rahim Siti Aminah lahir seorang bayi laki-laki yang diberi nama Muhammad, yang kelak akan menjadi nabi dan rasul terakhir. Di tengah kondisi masyarakat seperti ini, Sayyiduna Muhammad lahir
tumbuh berkembang dan dewasa. Secara nurani beliau berontak. Beliau yakin bahwa tradisi masyarakat ini adalah tradisi bejat. Jangan sampai berlanjut, apalagi diwariskan kepada anak cucu. Hanya satu kata, lawan, tuman, berontak. Sayyiduna remaja hoyong ngarobih masyarakatnya. Tapi di satu sisi Sayyiduna hoyong ngarobih masyarakat, di sisi lain beliau bingung bagaimana cara merubahnya. Dan Rasulullah mati masantren seperti orang pak, di sekolah seperti zaman ayeuna, kuliah S1, S2, S3, S campur, S naon deh, S doger. Rasulullah itu ummi, makna masyhurnya tidak bisa baca tulis. Jadi satu sisi ingin merubah masyarakat, tapi di sisi lain beliau bingung bagaimana cara merubahnya. Kami sahur istilah orang tema, ingin hati memeluk gunung, apa daya gunung meletus. Pansieun pak. Makanya di dalam surat Ad-Duha ada ayat wa wajadaka dhallan fahada. Dhallan dalam surat Ad-Duha itu artinya bingung, bukan sesat. Kan ayat pak kamari mau balik nuju ceramah nyarioskeun semua manusia pernah sesat, termasuk Nabi Muhammad. Sebelum mendapatkan wahyu, beliau berada dalam kesesatan. Qala Allah Ta'ala wa wajadaka dhallan fahada. Aya pak sanes di Amerika mau balik nanti di Bandung. Di Bandung mau balik. Dhallan dalam surat Ad-Duha artinya bingung bagaimana cara merubah masyarakat. Akhirnya dalam suasana kebingungan ini Sayyiduna sering bermeditasi, bertahanus, bertapa di Gua Hiro untuk memikirkan solusi terbaik merubah masyarakat. Saya mau cek dulu santriwati. Neng, Ari Rasulullah sareng Siti Khadijah benten sabaraha taun geus wana? Neng sabaraha? Aya anu belas. Aya anu jawabanna teh paling tawakal. Wallahu a'lam bishawab. Ka eta mah paling soleh. Tapi aya deui nu leuwih parah, kudu tukang katempo. Kalah ngaharewos ka gigireunana. Antep tong dijawab. Dan kege kumanehanana dipejaan. Siti Khadijah waktu ditikah ku Rasulullah yuswana 40, Rasulullah yuswana 25. Tapi neng sok sanaon Siti Khadijah 40 tahun, Rasulullah 25 tahun, terpaut 15 tahun. Saya baca dalam Asy-Syama'il Muhammadiyah karya Imam At-Tirmidzi, upami Siti Khadijah ngareneg calik sareng Rasulullah teu katingali benten yuswana jiga saumuran. Padahal Siti Khadijah 15 tahun langkung sepuh. Ini artinya apa? Siti Khadijah itu istri yang pandai merawat diri sehingga tampak 15 tahun lebih muda. Nah, picentoeun para istri, contohlah Khadijah, istri yang pandai merawat diri agar suami tidak melirik ke lain. Kan Kang Japarnya komandan tahlil ari aya nama ibu-ibu teh sabalikna. Aya hiji ibu-ibu benten 10 tahun jeung suamina teh kolot suamina dipoto ngareneh da eta jiga kolotan si ibu. Nah pamisal urang Tasik mah nu kitu teh ibu-ibu bermutu bermuka tua. Namawi titip ka panganten baru kasih neng contohlah Khadijah, istri yang pandai merawat diri agar suami tidak melirik ke lain hati. Kedua, ketika Sayyiduna di Gua Hiro kadang 3 malam 4 malam dak pulang-pulang, eta anu ngajajabkeun bekal Sayyiduna Salami di Gua Hiro teh Siti Khadijah. Padahal Siti Khadijah teh beunghar ngandi, bisalah ngadownload dina Play Store lah, GoFood atau naon lah gitu. Tapi eta Siti Khadijah angkat nyalira.
Jabikan ti kota Mekah ka Gua Hiro teh tebih neng 6 kilo ti Mekah ka Gua Hiro teh. Tong bujang-bujang ti kota Mekah, saya waktu ke sana itu di kaki bukit ya hanap naik ke Gua Hiro teh 15 menitan nanyak. Kami pamegat mah 15 sampai 20 menit lah. Kami ibu-ibu mah 2 jam eta teh. Karena karek ngalengka saeutik, menerkeun tiung, ngaluarkeun HP, selfie lah. Tapi eta Siti Khadijah anu angkat. Poin kedua, Khadijah itu istri yang pandai melayani suami. Suatu malam ketika manusia tenggelam dalam tidur dan mimpi, Sayyiduna Muhammad terjaga seorang diri di Gua Hiro, berurai air mata, menatap dengan penuh sedih ke seantero kota Mekah. Sudah berbulan bahkan bertahun-tahun aku bermeditasi, masih saja belum ada solusi merubah masyarakat. Pada kondisi ini, fahada, Allah memberikan petunjuk. Allah pecah kebingungan Sayyiduna selama ini dengan mengutus sesosok makhluk yang belum pernah dikenal oleh Sayyiduna sebelumnya. Kauning aku sadayana waktu Rasulullah di Gua Hiro nyalira tengah wengi sedih luar biasa, tiba-tiba datang makhluk asing nangkep Rasulullah bari miwarang, Iqra, baca. Kade ulah diheureukeun Kang Jafarnya, Iqra, merokok. Ma ana bikori, saya gak bawa korek. Baca. Rasul menjawab, saya tak bisa baca. 3 kali malaikat itu menyuruh Nabi membaca, Nabi selalu jawab, saya tak bisa baca. Terakhir, lisan Sayyiduna ditutup oleh makhluk itu. Lalu si makhluk tersebut membacakan kalimat-kalimat yang belum pernah didengar oleh Sayyiduna sebelumnya. Cek si makhluk eta teh, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min Iqra wa rabbukal alladzi 'allama bil 'allamal insana malam. Mani betahnya maca ke tungtungna khalaq alaq khalaq ya Allah. Setelah membacakan kalimat-kalimat ini, les we si makhluk eta teh eueuh deui. Pami saur murang kali ayeuna teh mah makhluk itu datang tak diundang, pulang tak diantar. Jaya langkung Jibril mobil mah jaya langkung deh. Malaikat Jibril Pak. Sebagai manusia biasa, Sayyiduna Muhammad ketakutan. Kabayang sok urang nyalira tengah wengi, tengah gunung, tiba-tiba aya nu kitu. Eta Rasulullah titu turubun kabur ti Gua Hiro, ti Tatarajong. Nah duka pegat duka teh senana ya. Da poek harita mah. Sumping ka bumina dalam keadaan ketakutan. Saking takutnya menggigil seperti kedinginan. Dibukakeun pantok ku Siti Khadijah, katawis suami sapertos nu tiris. Dicana kalebet diebogkeun lajeng disimutan. Eta dina lebet salimut Rasulullah hari wus-wus. Terang urang ranca ekek hari wus-wus. Nah, hari wus-wus kieu neng. Bieu di Gua Hiro aya nu kieu kitu dah. Hatinya resah, perasaannya gelisah, ketakutan menghantuinya. Dan ibu tahu, ketika hati Sayyiduna resah, perasaannya gelisah, ketakutan menghantuinya, tiba-tiba keluar dari lisan istri tercinta kalimat-kalimat yang menyejukkan hati suami seperti embun menghujani bumi. Saur Siti Khadijah teh, suamiku, aku mengenalmu bukan 1-2 tahun, aku mengenalmu puluhan tahun. Kau itu orang baik, ucapan, perilaku, dan statusmu di Facebook belum pernah menyinggung orang. La takhaf wa la tahzan, jangan takut, jangan bersedih. Yang terjadi barusan di Gua Hiro adalah kebaikan karena kau orang baik suamiku. Tenang langsung manah Rasulullah teneng. Ku saadi tenang kenana ku Siti Khadijah.
Poin katilu, Khadijah itu istri yang pandai menenangkan hati suami. Pertarosan ke ibu-ibu. Ayah ibu-ibu di dia. Bu bade tumaro salami ibu dipihukum ku caroge. Ibu sering nenangkeun manah caroge, akan tapi sering ngarudetkeun. Bu sering nenangkeun manah caroge, sering ngarudetkeun pikiran salaki. Nah kabayangkan di lamun jadi Siti Khadijah ibu-ibu zaman ayeuna pas Rasulullah hari wus-wus bieu di Guha Hira aya nu kieu meureunna jawabna teh kieu atuh da akang mah uling mah tengah peutingnya cicing gerak tun imah cenah awas isukan mah datang deui gerak kok cenah kalah stres jika nanti salaki nu mawi ka ibu-ibu sareng calon istri contohlah Siti Khadijah istri terbaik dengan 3 kategori. 1, nah belah dia marepe parang deui. 1 pandai merawat, 2 pandai melayani, 3 pandai menenangkan hati. Nah, karena Siti Khadijah itu istri dengan 3 kategori ini, makanya ketika Allah ambil Siti Khadijah dari kehidupan sang Nabi, Siti Khadijah wafat, Rasulullah sedihnya luar biasa. Bahkan tahun wafatnya Siti Khadijah dikenal dalam sejarah dengan Amul Huzni, tahun duka cita. Nih, asbabun nuzul Isra Mi'raj itu dari sini. Amul Huzni, tahun duka cita, di mana Rasulullah sedihnya luar biasa di kantun maut kuno janten bojo. Pertarosan ka ibu-ibu. Bu, upami ibu maot pipayun, kinten-kinten suami ibu sedih atawa bunga. Kabayang karek saminggu ibu ditahlilkeun, si bapaknya urang kali istri pangageungna teteh ka dieu, bapak rek nyarita. Ayeuna si mamah geus almarhum. Bapak titip lamun jaga teteh dewasa, lamun jaga teteh jadi istri, kadeknya teh ulah seperti almarhum si mama. 20 tahun bapak berumah tangga jeung si mama, da gawena teh ngarudetkeun hate bapak. Tapi alhamdulillah pitulung ti Allah, si mama teh ponok umur. Ya eta teh pertolongan ti Allah ka bapak, da lamun si mama panjang umur jigana penderitaan bapak bakal leuwih panjang dah. Sok buktina karek saminggu si mama innalillahi itu bapak geus naik 2 kilo panteh ayeuna. Aya ibu-ibu nu aku udah kabayang sok gerapa ku urang bade teu sedih kumaha istri yang pandai merawat diri, pandai melayani suami, pandai menenangkan hati suami, istri satu-satunya catat. Siti Khadijah itu istri Nabi satu-satunya. Karena selama Siti Khadijah jumeneng, Rasulullah teu poligami. Baru Rasulullah poligami itu setelah istri pertamanya wafat. Ya. Kemawi engke ibu nih penting disampaikan, upami enjing pageto suami ibu teh lelenehan we gumasep. Mah geuningan urang teh wajibnya nyontok ka Rasulullah. Nya atuh ari bapak. Henteu kira-kira mama ngadukung moal lamun bapak nyontok ka Rasulullah. Anyuk aku nyangkat maksud bapak naon nya cenah hayang nyandung tak ibu teh ulah emosi mangga bapak bade ngawayuh mah da itu diperbolehkan oleh agama. Tapi upami leres bapak ngawayuh hoyong nyontok ka Rasulullah pan aya hiji syaratna Pak naon mah murangan hiji lengkahan heula mait aing. Da Rasulullah mah poligaminya setelah istri pertamanya wafat. Janten ka bapak-bapak anu ayeuna ngebet hoyong nami bojo sim kuring nganjurkeun sing mineng ngadua ti ayeuna mudah-mudahan bojona engal. Aya ibu-ibu nu protes hayo we istri terbaik ari suami terbaik nu kumaha laras teu Bu? Atuh biasa we ngajawabna ieu jiga nu balas dendam laras atuh selo we laras. Suami terbaik kata Nabi, ini hadisnya riwayat Abu Daud. Suami terbaik adalah suami yang paling baik terhadap istrinya. Dan aku kata Nabi
adalah suami yang paling baik memperlakukan istri-istriku. Rasulullah masep saking saya kanu jenteng bojo, bujeng-bujeng ngarahetkeun manah bojo. Manggil bojo payuneun batur Pak, tarawantun Rasulullah mah manggil nami. Selalu dengan panggilan kesayangan yang membuat hati istrinya itu merasa berbunga-bunga, merasa berharga di hati suami. Setiap istri Nabi itu punya panggilan kesayangan masing-masing. Tapi yang terkenal kan Aisyah ya. Karena Siti Aisyah maneng kulit nate putih merona. Putih merona bahasa Arab nate Humairah. Numawi di sauran ku Rasulullah teh ya Humairah, wahai istriku yang kulitnya putih merona. Neng raos pami dipanggil gitu ku caroge. Meureun kelepok-kelepoknya. Tapi ketampa upami istri bapak kulit nanti putih merona mah montong dipanggil Humairah Pak. Eta mah penistaan gitu kan. Istri bapak hideung mah ya Humairang panggil. Enggak, maksud saya itu panggil mama, panggil bunda, panggil umi. Iya mah manggil pamajikan teh juga manggil tatangga, juga manggil tukang sayur ngegoler ngaranna. Tidak. Senal seres istri bapak teh namina Idah Hamidah. Cik atuh pada saur sepuh bahasa mah teu meser. Ta Rasulullah saking saena kanu janten bojo sep, manggil bojo payeuneun batur selalu dengan panggilan yang baik, panggilan yang membuat istrinya itu merasa berharga. Sampai sekecil itu Rasulullah. Nah, kita kembali lagi. Saya ingin mengajak, saya sengaja mengawali ceramah kita kali ini baru mukadimahnya loh. Mukadimahnya bisa setengah jam itu. Ngawas nama 10 menit deh. Dengan kisah pewahyuan pertama. Ketika Rasulullah bingung bagaimana caranya merubah masyarakat, ternyata solusi pertama dari Allah adalah Iqra, baca. Seolah-olah Allah itu ingin menegaskan, wahai kekasihku Muhammad, kalau kau ingin mengeluarkan manusia minaz zulumati ilan nur, dari kegelapan kepada alam yang terang benderang, kalau kau ingin merubah masyarakat, langkah pertama yang harus kau lakukan adalah Iqra, baca, pelajari, amati, cerdaskan mereka. Mencerdaskan umat adalah langkah pertama Sayyiduna dalam memperbaiki umat ini. Mencerdaskan bangsa adalah langkah pertama kita dalam memperbaiki bangsa di masa yang akan datang. Dan ini telah dicontohkan oleh Rasulullah, dilanjutkan oleh guru dan sepuh kita. Guru kita, sepuh kita ketika ingin memperbaiki sebuah kondisi masyarakat, taragogorowokan mau apa ngebung, tapi mendirikan musola, mendirikan madrasah. 1-2 tahun masyarakat Canpati perhatian, 5-10 tahun banyak anak-anaknya yang dititipkan di lembaga itu. 20 tahun ke depan bisa dilihat bagaimana kondisi masyarakat itu. Pasti berubah ke arah yang lebih baik. Ya, makanya titip mencerdaskan masyarakat, mencerdaskan umat adalah langkah pertama Rasulullah dalam memperbaiki umat. Numawi, yuk kurang contoh Rasulullah ketika kita ingin memperbaiki masyarakat, cerdaskan masyarakat. Makanya karena Rasulullah tahu bahwa tugas pertamanya adalah mencerdaskan umat, Rasulullah banyak sekali memotivasi kita umatnya agar rajin tolabul ilmi. Misalkan hadis riwayat Imam Muslim, Nabi bilang, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaheula. Biasa atas innalillahi wa inna ilaihi raji'un cenah kaheula. Eta mah jiga dirorompok Kang Jabar, dirorompok aya nu maot. BKM nu biasa ngumumkeun teh berhalangan. Akhirna aya masyarakat nu inisiatif ngumumkeun. Maklum teu biasa meureun grogi pas ngumumkeun teh kieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Parantos mulih karahmatullahi wabarakatuh. Dan biasana tas warahmatullahi teh wabarakatuh. Ieu kisah wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kata Nabi, inna lillahi tabaraka wa ta'ala malaikatan sayyara. Sesungguhnya Allah itu mempunyai MUI,
malaikat tukang ungkang ingki MUI yang kerjanya mencari majlis zikir, mencari majlis ilmu. Di mana ada majlis zikir, di mana ada majlis ilmu, malaikat itu hinggap di tengah-tengah mereka, melebarkan sayapnya sambil memohon kepada Allah agar dosa orang yang berada di tempat itu Allah ampuni sebelum bubar. Saat ini malaikat sedang mendoakan kita semua agar dosa-dosa kita semua diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayah sahabat nu interupsi, punten ya Rasul, ima ayah kasus naon jang, ayah nu hadir di pengawasan, hadir di majlis ilmu, tapi lain ngaji, naon atuh ngadon kulem, anu kitu didoakeun ku malaikat. Saur Rasulullah yang tidur di pengajian pun tetap didoakan oleh malaikat. Bisa kompet daun ke. Ini kabar gembira sebenarnya bagi Anda yang suka tidur di pengajian. Ternyata masih tetap didoakan oleh malaikat. Yang kedua kata Nabi, tidaklah salah seorang di antara kalian melangkahkan kakinya ke majlis ilmu, ke majlis zikir, kecuali Allah akan catat setiap langkah kanannya menghapus dosa, langkah kirinya meningkatkan derajat. Ibu, bapak, adik-adikku sekalian, berangkat kalian dari rumah menuju ke majlis ilmu, menuju ke pondok, menuju ke sekolah, sing yakin saur Rasulullah setiap lengkah katuhu urang ngahapus dosa, lengkah kenca urang ningkatkeun derajat. Semakin banyak langkahnya, semakin banyak dosa yang diampuni oleh Allah. Nah, aya nu protes mulai cek Kang Jafar teh kumaha ada abdi mah leumpang ka pangajian teh sok make motor, tang make motor mah ban hareup ngahapus dosa, ban tukang ningkatkeun derajat. Da kudu rasional lain Pak. Makanya saya baca dalam kitab karya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ya. Judulnya Fathur Rabbani wal Faid Ar-Rahman. Di sana disampaikan zihabu dinikum bi arba'ati asya. Hilangnya agama dari diri kalian, lentur dan lenturnya agama dari jiwa kalian bi arba'ati asya, dengan 4 hal. Yang pertama kata beliau, annakum la ta'maluna ma ta'lamun. Kalian tidak mengamalkan apa yang kalian ketahui. Ini penyebab hilangnya agama kata Kangjeng Syekh adalah kita tidak mengamalkan ilmu. Tos terang ujaran kebencian, caci maki, fitnahan, membuka aib orang dilarang oleh agama, daresep. Apalagi hari ini ujaran kebencian, caci maki, fitnahan sanes sungkul terjadi di media sosial nih. Hari ini hal itu banyak masuk di tengah-tengah mimbar pengajian. Banyak yang judulnya tabligh akbar tapi usina gosip akbar. Kan aya mubalik nuker ceramahan nyarekan batur geuningan Pak. Goblok gitu ya. Sesahat lah segala rupa lah. Oke, kita kembali lagi. Amalkan ilmu. Wabil khusus ibu-ibu nih, tidak ibu-ibu mah Kang Andi tong boro-boro keur arisan, da keur pangajian sapertos kieu biasa eta teh ngomongkeun batur. Sanes diranca ekek ieu mah di Amerika. Ajengan karek satengah jam ceramah da geus Noel gigireunana. Teh ai ka dieu. Ari cek teh ai itu si Neng nu dihareup geulis teu. Nu mana itu tuh nu kerudungna juga sakoteng nyepol kadot cek urang cek kolot mah sakoteng. Oh itu geulis masih muda kan nya murah keneh kumaha kitu ieu si eta teh salaki nama geus kolot. Ibu-ibu teh ari bapak-bapak mah asa tara nuju pangaosan ngobrolkeun baturnya Pak tara, bapak-bapak mah nunutan we. Kan masih tetap didoakeun ku malaikat tadi. Jadi mari sama-sama kita hindari
tidak melakukan sesuatu yang kita ketahui. Upami orang terang ieu teh sae laksanakeun, terang ieu teh awon tinggalkeun. Kedua, ini kita percepat, annakum ta'maluna ma la ta'lamun. Kalian beramal, kalian berkomentar tanpa dasar ilmu. Nah, hari ini itu banyak orang yang berbicara tanpa dasar ilmu. Kemarin kebetulan di MUI saya diamanahi komisi fatwa, saya mendapatkan meme teh gambar, ulama keka, beda duit teman. Di sana meme itu diterbitkan oleh ittibarosul.com, alus judul nama ittibarosul.com. Ciri-ciri masjid sunnah. Nah, ayat 8 ciri masjid sunnah teh. Hiji cenah masjid sunnah teh teu aya tasbih. Da tasbih teh ti Hindu Buddha. Lagi-lagi dalilna man tasyabaha biqaumin bahwa minhum. Pada meureun sok nonton film Shaolin meureun nya, merake tasbih, oh tasbih teh ti Hindu Buddha cenah ulah. Ari di dieu diranca ekek aya tasbih di masjid. Tah eta teh masjid bid'ah eta teh. Dan masjid sunnah mah tasbihan. Padahal neng hadis-hadis tentang tasbih itu banyak dan sahih, dikumpulkan oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitabnya Al-Minhah fi Shibhah. Imam As-Suyuti nulis khusus kitabnya Al-Minhah fi Shibhah tentang tasbih. Banyak sekali, ada sekitar 17 hadis tentang tasbih pada masa Rasulullah. Salah satunya hadis sahih riwayat Ibnu Hibban dan Abu Dawud. Suatu malam Nabi menemui Abu Hurairah. Terjadilah dialog. Rasulullah teh meureun kieu. Can sare roh. Kan Abu Hurairah berarti panggilanana roh. Teu acan ya Rasul. Lalu kata Nabi, apa yang ada di tanganmu? Di tangan Abu Hurairah ada tali yang diikat-ikat, disimpul-simpul. Kata Nabi, apa yang ada di tanganmu? Kata Abu Hurairah, saya belum bisa berzikir, saya belum bisa tidur sebelum berzikir sehitungan simpul yang ada di tali ini. Pas dieteng kumurang kalina ku putra Abu Hurairah, simpulnya itu ada 2000 simpul. Jadi tasbihna Abu Hurairah mah 2000. Kan tasbihna urang ranca ekek mah ngan 100 eta teh. Komo keur usum PPKM kieu dikurangan jadi 33 pakai gelang. Tasbihna Abu Hurairah mah 2000. Lalu hadis yang kedua, ini diriwayatkan oleh istri Nabi dari Yahudi, namanya Sofiyah binti Huyai al-Akhtal. Diriwayat Ibnu Hibban. Kata Sofiyah, suatu malam Nabi datang ke kamarku. Di hadapanku ada mangkuk besar berisi batu-batu kerikil. Kata Nabi, apa yang ada di hadapanmu? Kata Sofiyah, saya belum bisa tidur ya Rasul sebelum berzikir sehitungan kerikil yang ada di mangkuk ini. Setiap kali saya berzikir, saya pindahkan kerikil ini keluar. Subhanallah, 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 subhanallah. Setelah keluar, saya masukkan lagi, baru saya pergi tidur. Kata Nabi, aku telah berzikir lebih banyak dari hitungan kerikil yang ada di mangkukku. Iya Pak, tasbih teh. Tak aya mah loba nu kitu, loba nu bacot hungkul. Banyak bicara tanpa dasar ilmu, sagala teh eueuh ti ditu na we. Padahal masih eta nu can ka ditu. Kamari rame. Ya, di YouTube itu kan kapungkur mah mempelajari agama teh qiraatul kutub, Pak. Ayeuna bergeser ku era modern jadi qiraatul YouTube. Mun baheula mah aya kiai jumhur, ayeuna mah kiai jum meeting gitu nih. Pakai Zoom. Ada seorang dokter yang ceramah begini, praktek keberagamaan umat Islam di Indonesia sudah banyak menyimpang dari apa yang dicontohkan oleh Nabi, sudah berbaur antara yang hak dan yang batil, antara yang sunnah dan yang bid'ah. Kusim kuring teh diperhatikeun ka mana? Cek si bapak eta, cek wahana Wahabi nasional. Salah satunya adalah mengusap wajah setelah sholat. Kan orang diajarkan di pondok, di pesantren, saat salam kapali kenca teh ngusap wajah ya, sambil ngadoa asyhadu an la ilaha illa huwa rahmanur rahim, Allahumma dhib anniyal hamma wal hazan. Tah cek si dokter eta mah cenah eta teh eueuh hadisna, padahal lain eueuh hadisna, sia can apal hadisna. Guru kita
kiai kita tak mungkin mengamalkan sebuah amalan, apalagi mengajarkan kepada kita tanpa punya referensi yang bisa dipertanggungjawabkan. Mual mengusap wajah setelah sholat, apakah dicontohkan oleh Nabi? Pasti. Ayah hadisnya pabalata. Saya temukan dalam kitab hadis karya Imam At-Tabrani, namanya Al-Awsat. Saya baca dalam kitab hadis karya Al-Hafidh Al-Haythami, nama kitabnya Mazmaz Zawaid. Di sana diriwayatkan hadis Hasan, catat, bukan dhaif, Hasan, dari Anas bin Malik. Kata Anas bin Malik, ketika Nabi salam ke sebelah kiri, beliau pegang ubun-ubunnya, kadang langsung mengusap wajahnya sambil berdoa, Bismillahilladzi la ilaha illa huwa rahmanur rahim, Allahumma dhib anniyal hamma wal hazan. Mirip dengan praktek yang kita terima dari guru-guru kita. Nu teu dicontohan ku Rasulullah mah, nu eueuh contona mah, eueuh hadisna mah ngusap beungeut batur tas salat. Tak eta ulah. Tas berjamaah teh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tak eta nu mantong mah. Hari ngusap wajah sendiri mah Nabi yang mencontohkan. Nah, sekarang banyak sekali yang bicara tanpa dasar ilmu. Bicara tanpa dasar ilmu. Ramelah ayeuna kan menuju usum gitu kan. Orang karena terlanjur populer tanpa dasar ilmu, kemudian bicara seenaknya saja, sehingga menimbulkan gejolak di tengah-tengah masyarakat. Ya, makanya nama organisasi kita itu Nahdlatul Ulama, kebangkitan orang-orang yang berilmu, yang melangkahnya dengan ilmu, diamnya dengan ilmu. Bicaranya dengan ilmu, diamnya pun dengan ilmu, bukan dengan nafsu. Keren sekali nama Nahdlatul Ulama itu. Ya. Kenapa? Kalau kita melangkah dengan nafsu, kalau kita berhenti dengan nafsu, disindir oleh Allah di dalam surah Al-Furqan, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaihi wakila am tahsabu anna aktsaruhum yasma'una aw yaqilun inhum illa kal an'ami bal hum adhallu sabila. Kata Allah, Muhammad, bagaimana pandanganmu terhadap orang yang menjadikan ilahahu hawahu? Tapi pasantren mah dilogatan nu ngajadikeun hawa nafsu jadi pangeranana. Nah, eta mah teu ngeunaheun logatna teh. Ilahahu hawahu, yang menjadikan nafsu sebagai barometernya, nafsu sebagai motor penggeraknya. Dia melangkah karena nafsu, dia berhenti karena nafsu, bukan karena ilmu. Apakah menurutmu orang-orang seperti itu mendapatkan pikiran? Orang-orang yang berpikir, inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. Ketahuilah mereka leuwih atah adol, bal hum adol, leuwih atah adol daripada binatang ternak. Kenapa? Kalau nafsu yang jadi barometer nih, mual objektif. Kata Imam Asy-Syafi'i di dalam Diwan Syafi'inya bilang, bila mata dibalut cinta, dia buta akan yang nista. Namun bila mata dibalut benci, dia hanya melihat yang keji-keji. Tulis jam status. Karena bila mata dibalut cinta, dia buta akan yang nista. Da ari geus cinta mah, sok karaos lah ku urang ge baheula keur bobogohan di pondok. Da keur cinta mah atuh tong boro-boro seurina, hitutna we da geulis. Kenapa? Karena kita melihat dengan kacamata cinta. Tapi sebaliknya, ketika mata dibalut benci, dia hanya melihat yang keji-keji. Sok geus keheul urang ka hiji jelema tong boro-boro baeutna, seuri we si eta teh ka urang, goblok yang seuri ke. Padahal mah bener itu teh seuri. Ngan urang ningalin aku kacamata benci yang tampak yang keji-keji. Makanya marilah sama-sama kita objektif. Kita mendukung dengan dasar ilmu, kita menolak pun dengan dasar ilmu. Kita bicara dengan ilmu, diam pun dengan ilmu. Justru yang penyebab kedua hilangnya agama dari diri kita, kita berbicara, kita beramal tanpa dasar ilmu, tapi dasarna nafsu. Nih hati-hati, beramal oge ari ku nafsu mah jadi goreng, Pak. Ya. Contoh, kepungkur geuning ayeuna doman di madrasah diniyah. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun
sakur jalma ibadah teu jeung elmuna amalna teh ditolak teu sok aya keneh ngadoman eta sebelum adan sebelum komat sok aya keneh dengan saekek puji-pujian aya sok kumurang kali sok sepuh nu bener itu sepuh ieu murang kali kumurang kali ku sepuh urang canak jalan tengahna kumurang kali anu atos sepuh nah cenah ada pupujian meme adan teh cenah cek dina meme eta ge cenah bid'ah eueuh ti dituna cenah nya nah sok kan hiji cenah masjid sunnah teh aya tasbih dua tidak ada puji-pujian sebelum adzan dan iqamah puji-pujian sebelum adzan itu hadisnya riwayat Imam Bukhari catat ari lalagad we ahli hadis ngomongna kembali kepada Al-Qur'an dan hadis sesuai pemahaman ahli hadis nya ahli hadis yang ahli hadas beda saeutik manya ahli hadis nangan mantasa bahabi kaumin jeung kulubinatin dolalah puji-pujian sebelum azan itu riwayat Bukhari disampaikan suatu malam menjelang Isya sahabat Hasan bin Sabit itu sahabat Nabi yang ahli syair. Bahkan di dalam riwayat Imam Muslim kata Aisyah, Nabi sampai membuatkan satu mimbar khusus di Masjid Nabawi untuk Hasan bin Sabit ini berdendang syair. Ya lal waton payun Nabi itu nya ataupun Rasulullah kan. Nah, Hasan bin Sabit nuju berdendang syair. Sumping Sayyidina Umar bin Khattab ningali jiga nu teu seneng, Pak. Saur Hasan bin Sabit kunaon ningali kitu Kang teresep akang teh abdi nyanyi gandeng. Saur Hasan bin Sabit demi Allah wahai Umar saya telah membaca syair ini di tempat ini di Masjid Nabawi. Waktunya seperti ini menjelang adzan Isya di hadapan orang yang lebih mulia dari Anda, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh saksina Abu Hurairah. Saur Umar benar Abu Hurairah? Iya. Dan Rasulullah mendoakan yang terbaik untuk Hasan bin Sabit. Jadi puji-pujian memeh adan memeh komat dicontohanku para sahabat payeuneun Rasulullah lain hadis dan lain bid'ah ya Allah ya Rabbi. Kabayang teu ayeuna jelema nu bid'ah dianggap sunnah, nu sunnah dianggap bid'ah. Bayangkan mana salah satunya yang bid'ah dianggap sunnah ngurus jangot leuwih tina satu genggaman. Kata Abdullah bin Umar, jenggot Rasulullah itu tak pernah lebih dari satu genggaman. Setiap Jumat pagi Nabi pegang jenggotnya, yang melebihi genggaman Nabi gunting. Jadi jenggot Rasulullah itu sakit, Pak. Ya, lain sakit. Tanu sakit mah lain sunnah Nabi, sunnah sinterklas. Sakit. Dan sunnah Nabi mah sakit. Bahkan di dalam kitab Tahdzibut Tahdzib dan Tahdzibul Kamal dalam Syiarul Alamin Nubala karya Az-Zahabi juga ada disampaikan satu riwayat tentang Imam Al-A'masi. Imam Al-A'masi itu ulama ahli hadis saingan Imam Abu Hanifah. Baheula ke zaman Abu Hanifah sok rame di medsos teh jeung Al-A'masi. Diserang di medsos teh. Suatu hari Imam Al-A'masi mau mencari hadis ke sebuah daerah, berangkat didampingi oleh santrinya. Singkat cerita, dapatlah hadis dari orang yang dituju. Pulang, di tengah jalan kata Imam Al-A'masi, jangan kau tulis hadis yang barusan. Loh, kunaon pangarsa teh yang diserat, pan urang teh tos tebih angkat mapai jalan sakapak. Ngajug-jug hiji lembur. Hingga karasa capek dan naik ojek. Nah, apa kata Imam Al-A'masi? Li'annahu tawilul lihya. Karena orang itu jenggotnya panjang. Jadi ulama ahli hadis Imam Al-A'masi janggot panjang jadi sabab teu ditarimana hadis. Kenapa? Ngurus janggot wae teu beluleun kok mau ngurus hadis Rasulullah. Sak nu mawi kiai-kiai urang guru-guru urang pami jenggotna tara panjang paling tidak sakit karena tahu ilmunya. Tapi sok kata ngasabeula nu gampang-gampang ngabid'ahkeun. Kodieu kan juga singa. Wah. Padahal Rasulullah mah rapih janggotna teh di lisahan gitu. Itu Rasulullah. Ayeuna mah banyak yang sunnah dianggap bid'ah.
puji-pujian sama adan, itu sunnah Pak. Nah, riwayat Imam Bukhari itu dianggap bid'ah. Nih, tantangan kita hari ini banyak orang bacot tanpa dasar ilmu. Makanya alumni pesantren, santri-santri harus tampil ke muka, suarakan ilmu-ilmu kalian, suarakan hajana intelektual pesantren. Kenapa? Sayang masyarakat di sana dicekoki oleh mereka yang bicara tanpa dasar ilmu. Kalau kita diam, maka jangan salahkan masyarakat ketika mereka mengikuti paham-paham yang bertentangan dengan kita. Kenapa? Karena kita diam. Catat itu, harus berani santri itu bicara. Maranehana nawe karek apal kulub bid'atin dolalah pede. Manya santri nu hafal sababaraha puluh hadis jeung sabaraha kitab tarik we. Ini penting. Santri harus pede menyuarakan ilmu-ilmu yang kita terima dari guru kita. Kenapa? Sebagai penyeimbang untuk mengimbangi informasi sepihak dari tetangga sebelah. Saya sering menyebutnya PTM ya, tetangga tapi menyebalkan. Nya tetangga urang seagama gitu kan, tapi pagaweana nyalah-nyalahkeun urang we gini nya. Atuh santai we, beda pendapat mah. Boro-boro beda pendapat, beda pendapatan ge biasa urang. Tapi kan maranehana mah embung yang sarua we segala rupa. Yang ketiga, penyebab hilangnya agama dari diri kita, kata Kanjeng Syekh, annakum la tata'allamuna ma la ta'lamun. Kalian malas mencari ilmu, terus jadi al-mukarram gitu kan, terus jadi almarhum, al-maghfurlah gitu kan, gengsi. Nah, makanya kata Imam Al-Ghazali di dalam Ihya-nya itu mengatakan salah satu penyakit akut orang berilmu lebih suka berbicara daripada mendengarkan. Lampung resep jadi mustami, jadi mubalik daripada jadi mustami. Pangarsa di haturanan lingi di masjid pengawasan Rajabat, oh bagian akan naos sanes aya cenah teh itu. Oh, duh akan teh keluar cenah ieu teh. Eta mah modus gitu kan. Penyakit orang berilmu itu lebih suka bicara daripada mendengarkan. Yang terakhir, penyebab hilangnya agama dari diri kita, kata Syekh Abdul Qadir, adalah annakum tamna'un nasa yata'allamuna ma la ya'lamun. Anjeun sok ngahalangan batur nyiar ilmu. Hati-hati, sok tingali. Hiji, urang teh ngamalkeun ilmu. Dua, beramal tanpa ilmu. Tilu, malas mencari ilmu. Keempat, ngahalangan batur nyiar ilmu. Semuanya, keempat-empat penyebab hilangnya agama ini bermuara dengan ilmu. Dan ilmu dicari dengan Iqra bismi rabbik. Kalau kita bahas nanti itu, nah, saya telah sampaikan agak serius ya kemarin ketika nuzulul Quran di PCNU Kabupaten Tasik. Saya sampaikan makna tafsir dari kenapa Jibril sampai 3 kali Iqra, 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 baru Iqra bismi rabbik. Dan kita yakin mustahil Jibril itu kata-katanya redundant. Redundant itu bahasa Inggris, bahasa Sunda nama mubadir. Mustahil Jibril itu mubadir kata-katanya. Setiap kata pasti membawa makna. Iqra yang pertama apa, Iqra yang kedua apa, Iqra yang ketiga apa, kemudian baru Iqra bismi rabbik. Dan satu-satunya kitab suci di dunia yang dimulai dengan kata amr hanya Al-Quran. Insya'iyah itu hanya Al-Quran. Semua khabariyah, 10 Commandment, 10 perjanjian Nabi Musa, 10 tabut Musa, Injil, Taurat, Zabur, semua dimulai dengan khabariyah. Tapi hanya Al-Quran yang dimulai dengan insya'iyah. Iqra bismi rabbik. Kenapa? Nanti kita kaji. Nah, yang santai bagian seserian yang ada nikahnya. Oke, jadi kita kembali lagi. Allah dosa aja teraskeun. Serius teraskeun cek. Da abdi mah kumaha panitia. Harga cocok tarik. Ayeuna mah da yang paling mengerikan, Pak. Lamun masalah beda, kenal ada orang biasa berbeda, tong boro-boro urang. Al-Imam Syahwaliullah Ad-Dahlawi dalam kitabnya Al-Insaf fi Bayanil Ikhtilaf. Jadi Syahwaliullah ini adalah ulama ahli hadis kebanggaan dunia Islam era Mughal India. Makanya Ad-Dahlawi itu Delhi. Ya, mungkin kakek buyutnya Sahrukan katanya, berarti Delhi.
menulis kitab Al-Insaf fi Bayanil Ikhtilaf. Di sana beliau menyampaikan ketika Nabi wafat, para sahabat bersilang pendapat lebih dari 200 masalah. Jadi sahabat wae nu saguru sailmu berbeda pendapat 200 masalah. Apalagi kita yang terpaut 1500 tahun dari wafatnya Nabi. Wajar dong kalau kita berbeda pendapat. Ada yang menarik, kisah yang menarik tentang beda pendapat. Dalam Manaqibus Syafi'il Kubra karya Al-Baihaqi disampaikan, suatu ketika Imam Asy-Syafi'i berbeda dengan guru tercintanya Imam Malik, masalah rizki. Saur Imam Malik, rizki itu seperti azal, tidak usah dicari, akan datang dengan sendiri. Imam Syafi'i protes, begitu pengersa, justru rizki teh kudu dipilarian, aya ikhtiar. Nih itu Imam Malik. Guru murid yang saling mencintai ini berdialog, berargumentasi. Singkat cerita, tidak ada titik temu. Kedua dana pintar. Imam Syafi'i mungkur di payun. Widih pengersa pada waktu sulanya. Sok berangkat. Di tengah jalan, Imam Syafi'i bertemu dengan nenek-nenek yang sedang memikul sesuatu yang agak berat. Dibantulah oleh Imam Syafi'i. Singkat cerita, diantarkan ke rumahnya. Nek, mangga, keheula jam sana sekedar. Si nenek itu ngambil dari kantong itu beberapa genggam kurma. Ternyata korma. Lumayan jang dikobong. Nahun, Imam Syafi'i. Di tengah jalan, emut ka guru. Saur Imam Malik, hujjah yang tak terbantah adalah fakta. Jadi dalil paling kuatnya adalah kenyataan, fakta. Dan ini adalah fakta bahwa rizki itu dicari, tidak datang dengan sendiri. Eta uih deui ka pasantren. Assalamualaikum. Salam. Abdi kajero. Kumai ini. Pan Syafi'i cek guru nama. Iya pangresa gaduh rizki saalis naon korma lah kebeneran cenah akan keur hayang korma dituang ku Imam Malik. Imam Malik nuju nuang korma, Imam Syafi'i seserian urangnya naon jang seserian. Saur pangresa dalil nu paling kuat teh fakta. Terus ini adalah fakta bahwa rizki itu dicari. Maksudnya dijelaskan ku Imam Syafi'i teh kumaha kenging korma. So Imam Syafi'i lamun syariat abdi teu ngabantu si mimimi eta moal mungkin korma ieu abdi kenging. Berarti rizki teh dicari, teu datang sorangan. Imam Malik raos dari gumujen. Ini juga fakta bahwa rizki itu datang sendiri. Akan sila di dita tadi gini korma diantarkeun ku silai. Iya teh bukti rizki teh datang sorangan. Tuh ari nu berilmu jeung nu berilmu debat mah pabetah ka urang teh kalah siri dan nu riweuh mah lamun nu bodoh jeung nu bodoh debat atawa nu bodoh debat jeung nu pinter ieu nu riweuh mah. Makanya kata Imam Asy-Syafi'i bilang, tidaklah aku berdebat dengan orang alim kecuali aku kalahkan dia, tapi tidaklah aku berdebat dengan orang bodoh kecuali dia mengalahkanku. Dari ieu bodoh mah dibere teori ieu teu apal, dibere hadis ieu teu apal, pokona dalilna teh. Pokona nama. Nah, mata wa idza khatabahumul jahilun qalu salam. Lamun ngobrol, lamun debat jeung nu bodoh tinggalkeun. Kenapa? Ka bawa bodoh urang. Tah, Wahabi CS na barodo, Pak eta teh. Serius. Teu apal nasih mansur, teu apal amjung khos, teu apal masalah muhkamat jeung mutasyabihat, ngaco. Maka antep we begitu mau ulah dilayanan, serang we ku urang. Ya maksudnya itu nyarita ulah dilawanan, urang nyarita deui gitu kan. Itu nyebutkeun bahwa tradisi urang teh bid'ah, terus sampaikan tradisi urang dengan hujah-hujahnya. Ulah dilayanan, da moal ngartieun, Pak. Ya, pada kasus kemarin di Garut ya tentang NII itu dan yang lain-lain lah. Kan NII teh kan kita bahas tentang masalah radikalisme ya. Ini penting kita tanggapi. Kenapa? Kalangan pesantren itu adalah satu-satunya yang diharapkan oleh pemerintah untuk membendung radikalisme agama. Aya nama nuju usum di Cemarin gitu kan. Pesantren teh aya Asparamek aya nama. Asosiasi para ajengan memek gitu kan. Nya pencabulan gitu kan. So kan di ngawitan di Bandung masalah rumah tahfidz itu kan.
kemudian di Kabupaten Tasikmalaya di selatan itu, lalu timbul lagi sekarang di Jawa Timur masalah pencabulan itu. Nah, ini mencoreng nama baik pesantren. Memawi titip kasadayana, jaga nama baik pesantren, jaga nama baik NU, jaga nama baik alma mater, jaga nama baik Islam. Kenapa? Kata Syekh Abdullah bin Bayah di dalam kitabnya Al-Irhab wa min maqasidis syariah tahsinu suratil Islam. Salah satu tujuan syariat adalah membuat citra Islam baik di hadapan non muslim, sehingga non muslim itu pikayung yuneun ningali umat Islam. Umat Islam karesa saroleh, saropan, maraju, baleunghar, kemudian dermawan, sehingga non muslim teh kabita ningali Islam teh, sehingga tina kabita eta panasaran, tina panasaran ngadeukeutan, tina ngadeukeutan adalah wasilah untuk mendapatkan hidayah. Jadi ulah barang ngasaan kang boro-boro non muslim urang geus bawa kan anu kitu mah, apalagi non muslim. Namawi titik kasadayana, peringatan Isra Mi'raj ini memberikan gambaran Rasulullah Isra Mi'raj itu karena terkenal amul huzni, di mana Nabi ditempa oleh Allah dengan ujian yang bertubi-tubi tak berkesudahan. Kalau istilah kita itu netek semplek nincak semplak, dikawitan dikantunkan pupus kupaman sekaligus orang tua yang merawat, membela dan menjaga dari kecil sampai saat itu. Abu Thalib pupus 3 bulan setelah wafatnya Abu Thalib, sang istri tercinta satu-satunya Khadijatul Kubra, istri tercinta Khadijatul Kubra wafat. Rasulullah teh sedihna luar biasa. Bahkan Rasulullah mah emut ka Khadijah teh sedih ditinggalkan Khadijah teh sampai membuat cemburu istri-istri Nabi yang lain. Ya, di dalam riwayat Al-Baihaqi disampaikan, Bukhari juga meriwayatkan dari Aisyah. Ini hadis yang keren. Kata Aisyah, la in kana yadbahu syata. Dalam satu riwayat itu ada tambahan yauma wafati Khadijah. Jadi kalau Nabi mendapatkan rizki lalu menyembelih 1 ekor kambing, dalam satu riwayat dalam Sahih Sarah Bukhari Ibnu Battal, dari Ibnu Battal itu ada tambahan yauma wafati Khadijah, di hari wafatnya Khadijah menyembelih 1 ekor kambing, tsumma yaqul idhabu bihi ila fulana fa innaha shadiqatu Khadijah. Ku Nabi teh sok dibagi-bagi, kirimkeun daging ieu ka bi anu eta teh babaturan pakayatan Khadijah baheula teh. Kirimkeun ieu ka bi anu eta teh dulur Khadijah. Panas Aisyah, dan kata Aisyah, yang membuat aku cemburu itu wa yuksiru min dzikriha. Nabi itu sering membicarakan kebaikan dan kisah Khadijah di hadapan kami. Padahal Khadijah tos lami pupus, Rasul masih terkena. Contoh kieu beureun. Baheula mah cenah keur aya Khadijah, tas kitu geuningannya. Baheula mah keur aya Khadijah, ari keur ceramah kieu teh sok aya buah-buahan dina meja teh. Ayeuna mah Khadijah geus wafat ngan cai we hungkul tah kitu. Lain nyindiran, lain ieu mah contoh. Nya ieu mah etang-etang si emutan we. Wa yuksiru min dzikriha. Makanya Aisyah pernah protes, ya Rasul atuh emut wae ka Khadijah, pan ayeuna mah tasku Allah digentosan kudu langkung seksi. Rasul marah, kata Nabi, demi Allah Aisyah, Allah belum memberikan ganti yang sepadan dengan Khadijah. Maka Rasulullah mentalna down, dikantun ku sepuh, can beres dikantun ku Khadijah nu sakitu luar biasa. Belum selesai masalah internal keluarga beliau, tiba-tiba intimidasi, persekusi dari musyrikin Quraisy semakin menjadi-jadi. Puncaknya umat Islam diusir dari Mekah, diboikot di satu lembah namanya Syi'ib bin Ali. Jadi pengikut Muhammad keluar di Mekah, diboikot Pak di satu jurang, di satu lembah namanya Syi'ib bin Ali, diparak didinya kaum muslimin. Sehingga banyak para sahabat yang wafat kelaparan di bukit Syi'ib bin Ali. Nabi sebagai manusia, Nabi itu manusia apa seperti kita, belum lengkap penderitaannya, belum selesai penderitaannya ditinggalkan oleh 2 orang yang paling beliau cintai. Tiba-tiba melihat sahabat-sahabatnya bergelimpangan mati kelaparan, diparak oleh musyrikin Quraisy. Rasul teh jelema pangara kacak mana-mana teh.
Lalu timbul dalam pikiran Nabi, cenah di dia mada kieu cenah nyobaan dakwah keluar ke Taif. Dina berjanji gini dina debaan kan sekarang. Fa amma Taif yad'u Thaqifan falam yuhsinu bil ijabati qira wa agrau bihi syufaha awal abida fasabbuhu bi alsinatin badiyah. Rasul mempunyai kehendak untuk dakwah ke Taif, menyeru Bani Thaqif. Ketika Nabi datang ke Taif, anak kecil dan orang tua berjejer di pinggir jalan yang dilewati Nabi. Fasabbuhu bi alsinatin badiyah. Mereka mencaci maki Nabi dengan cacian yang merendahkan. Bukan hanya cacian, waromauhu bil hijar. Mereka melempari Nabi dengan batu hatta hudibat bidima'i na'lah, sampai kedua sendalnya merah berlumuran darah. Thumma ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Makkah hazinan. Nabi pulang lagi ke Mekah dalam keadaan sedih tiada ketara. Lalu di tengah jalan Nabi berdoa. Nih doa Taif terkenalnya. Biasanya para waliullah, para ulama yang kasyaf ketika mendapati sebuah ujian dari Allah, biasa tawasulnya dengan doa Taif ini. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa awani 'alan nas ya arhamar rahimin anta rabbi wa rabbul arsyil azim. Panjanglah habis doana. Ulah diijazahkeun ayeuna eta mah nya. Tapi dari judul. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati. Ya Allah, hanya kepada Engkau aku curhatkan, hanya kepada Engkau aku adukan kelemahan diriku. Tingali Rasul kas ngaraos menciut Pak. Di Mekah ujian sakitu luar biasa, usaha ikhtiar ka Taif kalah begitu-gitu. Rasulullah teh murucut pamentana teh down cek urang teh. Pesimis dalam menatap masa depan. Allah tahu kalau Muhammad pesimis seperti ini, maka perjalanan dakwah akan terganggu. Allah sayang kepada Muhammad. Kata Allah, Muhammad ulah leutik hate, dunia tidak selebar daun kelor. Kalau di Mekah dan Taif masyarakatnya mengusir dan membencimu, tong letik hate. Di luar Mekah dan Taif jutaan kali lipat lebih banyak makhlukku yang memuliakan dan mencintaimu. Tak percaya? Ayo repressing Muhammad minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jadi itu repressing Rasulullah supados Rasulullah optimis kembali. Maka tinggali ayat-ayat linuriyahu min, untuk Allah tunjukkan kepada Nabi sebagian kecil dari tanda-tanda kebesaran Allah. Ulah ketika Muhammad, kau punya Allah yang maha segala-galanya. Makanya ketika Rasul pulang Isra Miraj, semangat Nabi membara kembali, optimis dalam menatap masa depan. Mudah-mudahan setelah peringatan Isra Miraj kita juga mempunyai optimisme dalam menatap masa depan. Optimisme itu husnudzon, roja ilallah. Kita punya Allah yang maha segala-galanya. Tidak ada yang mustahil ketika Allah berkehendak kun fayakun. Kan itu yang harus dibangun Pak. Ya, optimisme, cita-cita ideal, visi ideal. Kenapa? Kata orang-orang ahli jiwa, kekuatan itu tidak terletak di otot kita, tapi kekuatan itu terletak di kepala kita. Numawi Islam ngajarkan dina mastakana kada optimis husnudzon. Contoh lah, aya tembok setinggi 2 meter. Saur saya teh, yang lompat. Lah, kan 2 meter jika nama mual bisa. Pasti mual bisa. Kenapa? Saya punya pikiran mual bisa. Tapi hiji waktu abdi di udang 3 anjing edan, Pak. 3 anjing ngata anjing bulldog, anjing helder, anjing kampung. 3 anak rabies. Ngabecir sim kuring melarikan diri. Tiba-tiba di tengah jalan ada tembok setinggi 2 meter menghalangi. Simpuling pasti ngayakinkan dalam hati dan pikiran saya harus bisa melewati tembok ini, sebab kalau tidak saya adalah makhluk Allah keempat yang rabies setelah 3 anjing itu. Bisa, optimis. Saya punya kenangan nih berbagi dengan santriwan dan santriwati. Abdi neng kapungkur nuju alit di rorompok, lamun aya pesawat terbang, aya kapal, sok di udang jeung babaturan teh di goroan. Kapal menta duit di kampung, hari di Bandung sami. Oh my god. Tapi asa can pernah diawuran duit ke kapalnya.
eta simkuring ngarengi ka pun dia mama mah hoyong keluar negeri sekolah teh ngarah naik kapal. Ibu saya tahu persis kalau ibu saya tidak mampu menyekolahkan saya ke luar negeri karena keterbatasan ekonomi. Tapi seorang ibu yang optimis, seorang ibu yang dalam lisannya ada kaulang sadidah, beliau peluk saya. Kumamah didoakan. Aa sing sakola ka luar negeri. Jum bager kasabrang ka Palembang. Ari balik mawa. Masih kena kerupukan. Ya karena ada optimisme, ada doa dari orang tua ya. Alhamdulillah lah. Numawi titip ke santriwan santriwati. Dalam taklimul muta'alim ada sebuah bait yang luar biasa keren. Burung terbang dengan kedua sayapnya. Manusia terbang dengan harap dan cita-citanya. Makanya dalam menyongsong masa depan sesuai dengan sejarah Isra Mi'raj itu, mari sama-sama kita tanamkan optimisme dalam hati kita. Kita tanamkan visi ideal, cita-cita sing luhur. Kenapa? Manusia terbang dengan harap dan cita-citanya itu. Dan Rasulullah di Isra Mi'raj secara pribadi beliau hikmahnya adalah untuk membangkitkan optimisme beliau setelah kemarin Allah tempa, Allah uji dengan cobaan yang bertubi-tubi tak berkesudahan, sehingga mental Rasulullah pesimis dalam menatap masa depan. Ulah pesimis Muhammad, optimis. Yuk urang jalan-jalan. Tak Isra Mi'raj teh kange Rasulullah mah refreshing untuk menumbuhkan optimisme dalam menatap masa depan. Hari ini mari sama-sama kita tumbuhkan optimisme itu. Kenapa? Optimis teh Pak dicontohkeun dina Al-Qur'an. Dari dia mas santriwan santriwati unggul lah pasti hafal surat Al-Furqan ayat 74. Sok cum biasa. Cum surat Al-Furqan ayat 74. Tak iya kekurangan santri NU teh. Hese ngapalkeun ngaran surat jeung nomor ayat. Dalam mun dicontohan biasa ge eta teh. Sok saya kasih bocoran. Rabbana hablana min Terus Laraskan biasa. Tadi mah Al-Furqan ayat 74. Wallahu a'lam bishawab. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, anugerahkan kepada kami anugerahkan kepada kami anak istri yang bisa menjadi pelipur duka kami. Mana optimismenya? Mana cita-cita terbaiknya? Di akhir ayat waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikan kami sebagai imamnya, sebagai pimpinannya orang-orang yang bertakwa. Lihat Pak, di dalam ayat ini Al-Quran tidak mengajari kepada kita agar memohon dijadikan orang yang bertakwa, enggak. Tapi dalam ayat ini Allah mengajari kepada kita agar memohon dijadikan imamnya, dijadikan pimpinannya orang-orang yang bertakwa. Itu kan ideal sekali. Memawi sebagai kesimpulan tina acara peringatan Isra Mi'raj ieu, Isra Mi'raj itu adalah hadiah dari Allah kepada Sayyiduna setelah beliau sukses melewati ujian yang bertubi-tubi sampai titik nazir, sampai beliau pesimis dalam menatap masa depan. Akhirnya Allah rangkuh beliau. Allah jalankan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa linuriyahu min ayatina, agar menumbuhkan optimisme Nabi dalam menatap masa depan. Mudah-mudahan saat surang peringatan Isra Mi'raj ieu Allah tumbuhkan optimisme dalam hati kita. Allah tumbuhkan husnudzon, roja ilallah yang luar biasa dalam hati kita untuk menyongsong masa depan. Tekenging alit mana perjuangan abot, tapi tekenging alit mana urang gaduh Allah nu maha segala-galanya. Teu aya nu mustahil ketika Allah berkehendak kun fayakun. Sakitu nu tiasa kapihatur. Hapunten anu kasuhun tina sanes kanten kalapatan tekeng lami teuing ceramah mah bisi kapok kena di dieu siang keneh dur ceramah teuing jam isu page teh silaturahim deui ditaros ku santri teh saha ceramahna eta leutik-leutik geuning basa Rajabang. Oh budak eta mending ulah datang kunaon kitu kamari ge 3 jam ceramahna kapok arek balik ti heula era. Kan kami sakedak masa jam setengah beres
Ini pakai tuh silaturahim deui ditaros tuh neng sanu ceramahna eta nu alit-alit kaset dengan invitasi. Oh Kang Yaya, yuk urang darata yuk da sok sakedeuk si akang eta mah. Tak itu maksud perkataan Nabi, yassiru wala tu'asyiru. Mudahkan jangan dipersulit, basyiru wala tunaffiru. Beri kabar gembira, buat jamaah nyaman, jangan membuat mereka kapok dalam beragama. Terakhir, wilujeng ka kersana kun adi nu di istrena, mudah-mudahan ku Allah dibarokah rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Ka panganten pamage titip contoh Sayyidina Muhammad jadi suami yang paling baik memperlakukan istrinya. Ka panganten istri titip contohlah Khadijatul Kubra, istri terbaik dengan 3 kategori: pandai merawat diri, pandai melayani suami, dan pandai menenangkan hati suami. Adanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngatur nuhun ka pangarsa nu parantos nyampaikeun moal hidup teu hasanahna. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngamalkeun kana